Hercules! Napalabas, mas daw da Gigi, Lita, ken ising, no apay nga naprosan ida tinapintas a babae. Iti day tamad lagun daway, nasabat nila kay dugan tinapintas a babae, ket nagpaarakop ti babae ken kuana. Dagos mat nga narakop nila kay dugan tinapintas a babae. Ngem iti saan a nagbayag, dimmakkel ti kanigid asaka na. Nakunamet da Hercules ken kay Herman, akarkar na ti mapaspasamak. Sinapol nga rod ni Hercules ni Marie, ket nakita na ang nakatugaw iti sirok ti kayo, ket nagsarsarita dagitoy. Kabayatan na, nagparang ni Encantada diwan kini Hercules. Itagagayem, denggan tituloy ti makalawas a serye tayo, anapolwan. Tinangisit a kandila, dito'y drama tayo. Hercules! Agridam ka, Hercules. Agyamanak ta nagparang ka, Encantada diwan. Napatag ti ibagakan ka, Hercules. Naskan ti panagridam mo. Adda ka di manan kabusor kaw, Encantada diwan. Adalaang iti unag ti pagtaangan nyo ti kabusor, Hercules. Ha? Asino ti dakdaka matam, Encantada diwan. Adda iti unag ti bagi ni Marie. Anya? Wen. Paliiwam anaimbag ti garaw ni Marie. Di mo ipadpadlaw apal paliiwam. Tapno matiliw mo, ti dakes a presensya, tinangisi tamang mangkik. Wan, Encantada diwan. Aramidok dayta. Nalpas ka din anangan, Mare? Wen, Hercules. Agyaman na kiti taraon. Agawid akon. Itulod kan ijay balay mo, Mare. Saanen, Hercules? Kabaelak ti agawid nga agmaymaysa. Sige, sikati makam mo, Mare. Saan ka nga rudon nga itulod ijay balay mo? Dayjay, simrekon ni Mare iti balay na. Limod a sinurot ko. Ket amwek, noan niya talaga ti mapaspasamak kan kuana. Agpaliiwak iti aglawlaw ti balay na. Dakes nga espirito ti simrek iti bagina. Itay pa'y nga agpalpaliiwak. Ngam, nagulimakmat di tao nagtibalay ni Maray. Nalabit ang nakaturugan. Ha? Adarimwar ang nagpintas a babae? Ay, mailasin ko day ta a babae. Isuday jay, tinakita mikin ni Apong Herman, ang nakaturog iti papag. Surotak ti babae. Ano din napasamag kanyak? Ew! Apay nagngisit mo ti kudil ko! Ay, pati ti rupak! Nagngisit mo tan! Ay! Anya ka din dito mapaspasamag kanyak! Ay! Mapanag yung balay ng lita! Ay! Hala, ising! Di ka pa yan nailasin. Gaputa nagnisit ka mutan. Lita! Anya taramidok! Agpapata tayo mata na nakaptan iti sakit! Oray siya, diyak amon ti aramidag. Nagsakit pa lang tintero abagik. Kumusta kayon? Si Kamanan? Abay, anak lahat kayo, anak kakita kanya. Sikat ti magagapo! Napay nagsakit kami amin! Dayta ti rumbang kada kayo, anak uyaw. Ano? Dayta ti supapak ti nagalas nga ugalyo. Anya ti kayat mo asawan? Rumbang nga makarik na kayo mat iti saam kan sakit. Hoy! Agasan da kami! Hoy! Saan
agimbag pay? Urayan nyo laengan, amatay kayo. Anya! Sige, panawan kayo pa'y ditoy. Tattao, ana uyan. Sika ngagpaisaw. Babae ang nagpintas. Ay, Kaya't nakadi, sika alakay. Wen, napintas sa babae. Asawain ka. Talaga? Wen, napintas sa babae. Arako panakman nga ruwad. No talagang matlaang, akayat na. Umadayo ka, sika babae. Ha? Hay, Ha? hay, Hercules? Pumanaw ka iti bagay ni Mare. ay, apok. Ay, ijakmat makita tayan ni Mare. Apong, al-alilawon na kalaang day ta babae. Nangisit day ta amang mangkik. Umadayo ka, Apong. Siya kung timakaamu iti day ta babae. Anya, ay sayang sa pinagpintas sa babae. Apong, ar-aramatan na laang tibagi ni Mare. Manangalilaw day ta babae. Kasano tipan nakaamom? Amay sa anang ngisit amang mangkik? Ni Encantada Diwan. Anya? Ni Encantada Diwan? Wan! Mala, Apong Herman. Umadayukan. Paksyatag tidakas amang mangkik itibagi ni Mare. Basta di mo patpatayin day ta babae. Sayang tikin na pintas na. Ay, panawan kayon. Di mo maaramid dayta, Hercules. Sakbay ang mapaksyanak. Matay ni Marie. Anya? Pumanaw ka nga rudan itibagi ni Mare. Agpakpakaasiak. Anya ti masapol mo kan ni Mare. Apay nga inaramat mo tibagi na. Simple lang. Kaya't daytoy a babae ti agbalin ana pintas. Iso nga inaramat ko ti bagina. Anya? Sala nga dayta ti gagarag, Hercules. Anya ti kayat mo asawan? Sa anak a pumanaw iti bagi ni Marie. Aging gaadi mo itad kanyak ti babato nga addakan ka. Kunakon kat aday ti panggap mo. Si kakadimot laang ti makagapaw. No apay ang nagsakit dagiti kalugarak. Juan, inaramat ko ti panakabalin ko. Tapno madangrak ida. Anya? Saan dan nga agimbag? Aging ga amatay da. Di ka kumapaaramat iti panakabalin ni Reyna Mangmangkik. Kasano nga mom nga adipanak ni Reyna Mangmangkik, Hercules? Awanan ti sabali akabusor may kini Encantada Diwan. No saan ni Reyna Mangmangkik? Itad mo kit din kanyak ti babato. Tapno malpasan, Hercules! Kalaat daytoy nga idadatang mo dito'y lugar may. Uray anya ti mapaspasamak. Saan ko nga itad kang katibabatok? No kasta nga ruwad, di mo maisalbar pa'y kanyak ti bagi ni Marie. Kukwa kon ti bagi na, tapno agbiagak dito'y lubong yo at tao. Ha? Nagpukaw ti kabusor? Di ka agpukaw! Agparang ka! Di mo iyadayo ti bagi ni Mare! Sa dino tinapananday dya sa iraw, apok. Jak amo apong. Delikado ti biag ni Mare. No saan ko amaparmag dayjay asa iro? Hercules, adda nadlaw ko itay kasarsaritam day dya, babae. Anya tinadlaw mo apong? Adda Sara na itan niniwan na. Anya? Uy na po, isuan, nagbuti nga kun itay. Delikado man dayto yun apong. Talaga asan ang maibibos ti kabusor? Kasanupay ita na sa pulam day jay, kat nagpukaw matan. Anya ti aramidok, Encantada Diwan.
Jak moton makita ti kalaban ko. Sa pulam dyan nangisit a kandila, Hercules. Ha? Nangisit a kandila? Wen, kabayatan anak kasindi dayjay a kandila. Agbiag dayjay amang mangkik. Pangsapulak ngay iti nangisit a kandila. Nalabit nga addakan ni Marie dayjay a kandila. No saan ko maanaggaman ni Marie dayjay? Saan ko maamapasamak kwa na ti kastoy? Inkantada diwan. No makitam dyan nangisit a kandila. Iddabam. Tapno makitam ti pudpud no alanga ti mangmangkik. Sige, sa pulak dayjay a kandila. Inkantada diwan. Sa dino nga iti pangsapulan tayo tinangisit a kandila. Jak ammo apong Herman. Nakuna kanyak ni inkantada diwan a sa pulak. Di namot imbaga no sa dinaw. Siyempre. Di namat amo ano sa dino tayan na. Nga oray may isa nga inkantada. Nalabit ngayon dulin ti mangmangkik ti kandila. Tapno awan ti sabali a makakita. Amo ko napong. Anya ti amo, maun. Mapantay jay balay ni Maray. Nalabit nga dayjay. Apong. Sige, mapanta nga ruday, napaw. Kasano tayo pa yan nga gimbag ising, Lita? Ay, jak amo. Nagalasan ti Ropak. Naglaad ako. Agpapada tayo. Naglaad tayo. Anyamot na. Ay, babalasan. Ay, si kamot gayam, Tata Herman. Kumusta kayon, babalasan? Naglalaad kami, Tata Herman. Ha? Nagalasan ti tsura mi. Ay, di kayo madaragan. Dandani kayo nagimbag. Anya? Ay, apa niya na ibagayo day Tata. Agasan na kami kadi. Ay, saan asyak ti mga agas kada kayo? Sino, Tata? Ni Hercules. Anya kumangay ti maramidan ni Hercules, Tata Herman. Basta. Aramidan amin ni Hercules ti kabalan na. Tapno, agimbag kayo lang. Sa dino nga rutyayan ni Hercules, Tata Herman. At dabiit na panan na. Ay, sos! Ay na, nagalas kayo ngagpaisaw. Ay. Tata Herman. Ay. Nakastroke akong dito'y balay ni Maray. Awan mo ti makitak anang isit a kandila. Ha? Nagadu nga ipos iti aglawlaw ti balay. Mangmangkik! Agparang ka kanyak! Di ka kumagkatawa! Anya ti sapsapulam, Hercules. Sapsapulok tinangisit a kandila. Anya? Ibagam, no sa dino ti ayan tinangisit a kandila. Apay kuma nga ibagakan ka, Hercules. Saan mo ang makita dayjay a kandila? Anya? Nagdakas ka talaga, mangmangkik! Itadmon kanyak ti babato. Tapno pumanawak matan dito'y lubong yo, Hercules! Saan na mabalin? Umikat kan iti bagi ni Maray. Di mo kumaaramatan ti bagi na. Di ka agkatawa. Agparang ka kanyak. Nagadulat ta dagiti ipas. Agkarayamdan iti sakak. Kalayatan dakon. Saan agagangay dagita nga ipas, Hercules? Anya ti kayat mo asawan, mangmangkik. Da kayo nga ipas! Kagatan nyo ni Hercules! Anay ko, nagsakit. Kinagatdak nga peso dagiti ipas. Kasta! Ay. Nasakit! Ti kagat dagita nga ipas, Hercules? No di mo mabaulan ti sakit na.
Matay kamutan! Anya! Kumusta, Hercules? Nakitam ka di dyan ang isit a kandila. Saan, apong? Kalaat adim marup kanyak dagiti nagado nga ipos. Kinagatdak. Anya? Apong, saan agagangay nga ipos dagijay? Ha? Anya nga raud? No patayok dagiti ipos. Ad-adda nga umaduda. Anya? Agpukaw-pukaw dayjay amang mangkek. Di na kayat ti agparang kanyak, apong. Hey, kasanumpayan ang maispal ni Maray. No, saan mo't alumaban na nasayat day jamang mangkek? Agpanunutak no anya ti aramidok, apong. Ay, kasi mo't dagiti babalasa nga nagsakit. Gapo iti day jamang mangkek. Talaga asaan nga agsarsardeng ti kinadakas ni Ray namang mangkek, apong. Adu payla dagiti adipen nang aggaraw. Tapno maaladala ang kanyak ti babato. Ay, kasanun tulangatan no nakaruwaran ni Ray namang mangkik iti babataw. Huh? Dakkel ariribok ti mapasamak dito'y lubong tayo at tao. No mapasamak dayta. Oo, na yun ti mapaspasamak kapok. Saan dalat tangag sardang? Ay, nagadaw ti kalaban mo. Apong. Anya nga tano aramate mong ti espadam, Hercules. Ay, jak maaramat jay espada, apong. Apay ngay. Saan mat nga agparang jay kabusor ko? Ha? Ay, sa bagay No agparang ko ma. Aglaban kami. Saan mo't nga minyagparparang tapno aglaban kayo kuma? Wan nga raw, apong. Ay, agparang kuma tapno aglaban kayaw. Wan, apong. Kaasimat ni Mareng ar-aramatan na. Anya nga rod taramidam. Jak amaw, apong. Na, Herman. Agyamanak, tasimmarungkar ka dito'y balay kao. Umay ka sa rungkaran at kumustahin kadugan. Yaging gaita. Saan pa nagsubli ti sigod? Ay, nagdakalat ta, ti kanigid asakak. Basol mo nga, main. Anya? Ay, anya ti basol ka, Herman? Apay nga, main, nga inarakop mo day jamang mangkik. Ay, jak matam mo, adakas gayam day jay ang babae. Sapay nagpintas. Agraraman ka nga, main, na makaarakop itinapintas sa babae, dugan. Anya? Ay, si Kamat, Herman. Ay, sana nga agraraman. Ay, talaga nga may na nagpintas na ijay a babae. Kayat naman ti paarakop. Ay, no siyak. Pagan anok nga itinapintas sa babae. Ay, sumardeng ka man di ta, Herman. Ay, nalablabas ka pa nga may tisak. Sika, tinalablabas, dugan. Sika! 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 Sika, sana siyak. Sika ako na! Agpada talangin, tapno awanin tirire. Ay, sayang agpaiso, ti kinapintas na ijay a babae. Ay, kasla prinsesa ti kinapintas na. Wen nga raud. Ay na, angam, ay, saan mat ataaw? No dikat mang mangkik mat. Ay, no saan amaparmak dayjay amang mangkik. Ay, saan nga agimbag ti saka, Herman? Anyapay, dagiti sumaruno, amapasamak. Gagayem, diyo liwan na dinggen, tituloy ti makalawa sa serye tayo, Anapol 1. Tinangisit, akandila, dito'y drama tayo, Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulliser, kan iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon Hercules! Agyaman kami itingkay panang tarabay.